Stefán, hvaða væntingar hefur fyrir Íslandsmótið í ár? Ég stefnum það alltaf bara á sigur því ég tek þátt í mótum. En völlurinn glæsilegur og bara gaman að takast á þetta verkefni. Veðurspáin einstaklega góð, áttu ekki von á frekar lágu skori í mótinu? Jú, ég býst við því að, ef veðrið helst svona svo það hefur verið, þá ætti ég skorið aðra lott. Hvernig hefur þér gengið á strandavelli í gegnum tíðina? Bara vel. Þetta eru svona það sem ég man eftir þá, en ég var nú Íslandsmeistari 12 ára því að pjekkur sko. Finnum ekki alveg að skora á það, það var örugglega lágt. En þú varst sem sagt ljúfar minningar af strandavelli? Já, þetta er bara alltaf gaman að koma á strandavelli og völlurinn í topp ástandi núna og komið gott röf þarna sem gerir bara gott, en það verður bara gaman. Gerir ráð fyrir að þú munir ná að að þínir styrkleikar munir koma að ljósa á strandavelli? Já, þetta er náttúrulega öllun spilast ekkert spilast, hann frekar stuttur svona með við aðra velli, en hann hefur svona aðra styrkleika á móti. Þannig að þetta verður svona mikil púttkeppni á vellinum.